Anasını da yapıyor. Da ne bilsin ne veće komisiju studenta sa ovom nacionalnom temu. Dobro. Da. To se nosilo, znam ja zbog čega, znaš ti odlično zbog čega. Ne, to sam čuo da si rekao da si nema materijala. Da. Dobro. Znači samo zbog toga sam rekao da sam rekao da sam rekao. Zato što neki čovjek koji je ovdje 4 mjeseca, koji broji svakog dana, svake nedelje, pusto nakupio, kada je on to više nema, jer on izgleda do džabe. Ja sam ovdje dobio svoju nagradu. Sve jedno, ti u 7 dana 64 puta pomenuš kako ćeš da odeš kući. A ti shvataš da si ti jedina stvar koja mene drži ovdje? Pa i meni ti, šta, to je nešto što nešto novo ne razumem.